Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah Rom cakuat hmangin Pathian bia kan i hrawmnak dal 12nak kan i hrawm hna lai i dal 12nak kan phan i dal 12nak caang khat hnu caang khat in ka chim lai caah ka rel lem ti lai lo i Kan Lai Baibal caah khan Pathian rian tiah tlang kan tar piak i i cucaah a dihlak a funtomtu dingah kan tlangpi ah a nungmi raithawinak tiah tlang kan tar lai i a nungmi raithawinak ti si lai. Dal hleihnih caang khat ka rel colh lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u, ti. Le cucaah a ti. Tutan ah Rom kan cawn tikah ka chim lengmangmi Baibal ca kan rel tikah study kan tuah tikah kan i fian khawhnak hnga ding caah bia le holh a kal um ning tete kha thleidan le ruah pah kan hau ti ka chim bantukin cucaah ti cu biahram thok a si lo i biapehtlai a si. Cucaah ti bia kan hman tawnnak cu thil pakhat khat kan chim i kan chim duhmi puan kan chim duhmi bia a dih tikah a ngaitu hna sinah forhfialnak maw cawnpiaknak maw thazaang peknak thil maw chimhhrinnak pakhat khat maw kan rak chim cangmi chung khan lak in forhfial thazaang pek chimhrimnak ti bantuk bia kan van chim duh tikah cucaah ti biafang kan hman tawnmi si. Le dal 12 nak ah cucaah a van timi te hi zei dah si ti ahcun dal 11nak ah mi vialte miphun vialte cungah Pathian zaangfahnak miphun vialte cungah Pathian velngeihnak ti kha a chim i Judah mi hna cungah Pathian zaangfahnak le Judah mi hna cungah Pathian velngeihnak tling khitkhet tein a chim hnu ah cu Pathian nih a thimmi hna Judah mi hna cu Pathian nih vel a ngeih hna i a dawt hna i thluachuah zazat a kamh hna i a kilven hna i nihin ni ah cu thimmi hna miphun nih Pathian an rak hlawt i Pathian bia an cohlan rih lo i Pathian sin i an kir khawh rih lo zong hi thimmi a si ve lomi Jentail mi hna caah Pathian nih velngeihnak le dawtnak langhter a duh caah a si i cucaah cu kan Pathian cu Judah mi hna Pathian lawng a si lo i Jentail mi hna Pathian lawng a si lo i Judah mi he Jentail mi he cuarpar tan he cuarpar tan lo he zumhnak a neimi hna paoh an cungah velngeihnak le dawtnak a langhtertu a si i Judah mi zong zumhnak thawngin khamh an si i Jentail mi zong zumhnak thawngin khamh an si i Judah mi he Jentail mi he a zummi vialte nih thlarau pakhat kan co caah cu thlarau kan co khawhnak cu Jesuh Khrih nih sual nei lomi a taksa le sual in hrin ve lomi a thisen kha Pathian caah cohlan awk a tlakmi, lawmh awk a tlakmi, pom awk a tlakmi rimhmui a nungmi raithawinak bantukin a rak i pek caah a si i cu Jesuh Khrih raithawinak i ai peknak a zum i a cohlangmi cu Jesuh Khrih chungah kan um i cucaah Khrih kha kan chungah a um i cucaah a ti. Cu tluk i a liannganmi a vel cu Judah mi nih siseh, Jentail mi nih siseh, thleidannak um lo tein ang khat tein kan co caah zumtu ka u le ka nau hna, cucaah Pathian nih a kan zaangfahnak a vel a nganmi ruangah hin a ti. Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u a ti. Le a nungmi raithawinak si ding hin pakhatnak raithawinak kong he a tahchunh caah raithawinak kong kan van kir ta lai. Le Pathian nih Adam in Eden in sual in a tlu cangmi, sual in hrin cangmi hna minung nih Nawlbia an buar i sualnak an tuah tikah sual man cu thihnak a si timi sual ngaihthiamnak ding caah Pathian he i rem ṭhannak ding caah biakṭheng cung i khinmi sa cu Pathian lei ah cohlan awk tlak, pom awk tlak si ding cun a nungmi raithawinak ca i cohlan ding cun pakhatnak ah tuu a si zongah Lanhtak puai tuufa a si ah laileng a si ah changvut a va si ah pakhatnak ah Pathian lei ah cohlan awk a tlakmi raithawinak si ding cun cu biakṭheng cungah khinmi sa cu pakhatnak Falam holh in raitluan ti a ti. Mizo holh in soisel bo ti a ti. Le cucu zeidah a si tiah cun cu biakṭheng cung i khinmi sa paohpaoh cu Pathian lei in cohlan awk a tlakmi, lawmh awk a tlakmi khanghthawinak rimhmui raithawinak si ding cun a ti. A thianghlimmi a si lai i soisel awk um lomi a si lai tiah a ti caah soisel bo tiah a ti. Cucu kannih holh in dotla kan timi si. Le dotla ding cun Pathian lei in raithawinak pekmi paohpaoh kha dotla i cohlan mi si ding cun cohlan dingah dotla si ding cun pakhatnak ah a thianhlim bak a hau. Le cu caah tu raithawinak i an pekmi paohpaoh hi tlangbawi ngan bik nih sual a tuahmi pa nih a sual ai phuan i tu cungah a kut a chuan hlan ah cu tu cu dotla a si maw a thianghlim maw ti kha ṭha tein a check i a zoh hliah ta hnu lawng ah hma a nei lomi kha Hmasi a nei lomi, a ṭial lomi, dotla a si le si lo a check dih hnu ah dotla a si hnu lawnglawng ah sual a tuahmi pa sual kha a phurh khawh lai caah cucu pakhatnak ah a thianghlimmi a si lai ee a ti. Le a si ahcun van kan kai khawhnak hnga ding caah le Pathian he kan i rem ṭhan khawhnak hnga ding caah zei bantuk raithawinak hmanh kha dotla an si kho ti lo. A ngaingai te ti ahcun nun pakhat pek hi a fawi te ko. Nihin ni zongah kan ram buai ruangah kan ram mino hna nih an nunnak tampi an pek ko, an thisen an pek ko. Ram ca zongah thisen pek khawh a si, miphun ca zongah thisen pek khawh a si, chungkhar ca zongah nunnak pek khawh a si. Zawng hmanh nih a hrinmi a fa a dawtnak ruangah zawngpi hmanh nih a nunnak a pek sian ko. Nunnak pek hi a har bikmi a si lo. A si ahcun zeite cu dah a si ti ahcun Jesuh Khrih cu Adam in sual i hrinmi vialte nih kan thisen le kan nunnak kha biakṭheng cungah pe ve hmanh sih law Pathian lei in dotla cohlan awk a si kho ti lo. Zeicaah? Cucu Adam in sual cin hrinmi kan si cang caah minung siseh, tu siseh, ahohmanh zungzal sual ngaihthiamnak ding le Pathian he i rem ṭhannak dingah biakṭheng cung i thawimi sa vialte cu Pathian lei in ahohmanh do, dotla cohlan khawh an si ti lo caah sual nei lo Jesuh Khrih nih a thisen le a taksa cu a kan dawtnak le a zaangfahnak a ngan tuk ruangah zungzal voi khat raithawinak a pek i cu Jesuh Khrih thi le taksa sual a nei lomi cu zungzal kan sual ngaihthiamnak le zungzal kan i remnak ding ca Pathian nih a pommi a si ti hallelujah. Cu a zummi vialte cu dotla kan si cangnak, sual ngaihthiammi kan si cangnak, vancung rammi kan si cangnak, Pathian hawikom kan si cangnak, Pathian fa kan si cangnak hmelchunhnak kha Thiang Thlarau kha kan chungah a chiah tikah van kai ding in raithawinak pek a herh ti lo a ti. Sihmanhsehlaw kan tlangpi ah a nungmi raithawinak kan ti tikah van kan kai khawhnak hnga ding ca le Pathian he kan i rem khawhnak hnga ding caah cun Jesuh nih zungzal ca za lakin voikhat rai a thawi cang caah raithawinak pek a herh ti lo i kannih nih kan pek dingmi cu zeidah a si tiah cun kha Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah ai pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u a ti kha. Cuti a si ahcun Kannih nih Pathian sin i raithawinak kan pek dingmi cu na taksa le ka taksa kha biakṭheng ah khin a hau lo. Pathian nih a kan hal lo. Sihmanhsehlaw na taksa le ka taksa Pathian nih a Thiang Thlarau biakinn ah a ser i Thiang Thlarau in hmel a chutmi hna nih khan na taksa le ka taksa kha ti Pathian sinah a nungmi pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u law cu kan i peknak cu zei ah dah a langh lai tiah cun a rian ah ai pumpemi cohlan awk tlakmi si tuah u a ti. Hi tluk in Pathian nih a kan dawtnak vel a ngan i hi tluk nih Pathian nih a kan khamhnak vel a ngan i cucu vawleicung miphun tampi hna lakah a thei lomi tampi lakah nang le kei hi a theimi miphun kan ser i a co ve lomi tampi lakah nang le kei hi a cotu a kan ser caah nang le kei nih Pathian caah a nungmi raithawinak bantuk in kan taksa kan pek khawhnak cu a rian ah ai pumpekmi le a rian ah cohlan awk a simi Pathian rian le Pathian dawtnak kha lungthin tak tein Pathian lei zongah lawmhtlak si dingin na Pathian cu na thazaang dihlak, na ruahnak dihlak, na fimnak dihlak, na chawva dihlak in na thangṭhat lai, na dawt lai ti bantuk khan cu nan taksa bak cu Pathian ca zongah khin lawmhtlak si ding cun thianghlim tein chia u law Pathian lei i cohlan tlak si ding le pom tlak si ding in nanmah le nan rian cio ah ai pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u a ti. Cucu a ti biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu a rian ah cohlan awk a tlakmi le a ti a rian ah ai pumpemi hna cu biaknak taktak Pathian sinah pek dingmi taktak biaknak taktak a hngal i pek ding taktak a hngalmi cu cu hna cu an si. Le kan fian khawhnak hnga ding caah cheuhra cheukhat hi Pathian ta a si tiah kan i cawnpiak i cheuhra cheukhat hi pek hi thluachuah hmuhnak a si tiah kan i cawnpiak caah mah pum kha Pathian sinah i pek ṭung lo. Mah caan kha Pathian sinah pek ṭung loin zudin bu in sa ei bu in Pathian duh lomi tuah cuahmah bu khin cheuhra cheukhat pek khawh a si. Cheuhra cheukhat a pe ngai nain amah kha Pathian sinah ai pe lo tinak si cu. Cucaah Pathian nih pek taktak dingah a timi cu na cheuhra cheukhat na pek hlan ah khan nangmah na pum kha Pathian sinah i pe hmasa ti hallelujah. Na rian ah khan i pumpe hmasa law cohlan awk tlak si hmasa law cucu biaknak taktak minung nih Pathian sinah a pek dingmi taktak cu dakaw a si cu a ti. Cucaah Paul nih peknak kong a chim tikah zei a ti? Thessalonika khuami hna cu e a ti kha. Annih cu kha Sifak bawmhnak le thawhlawm phehnak lei hna khan an i pe taktak ti kha chih hngalhter kan duh hna. Pakhatnak ah zeiti? Pakhatnak ah an chawva ti hmasa lo hi. Anmah kha Pathian sinah an i pe a ti. Anmah kha anmah an nun an takpum an caan anmah kha Pathian lei ah an i pe ti a pahnihnak. Cun a ti, anmah kha kanmah Pathian thawngṭha a chimtu kanmah sin zongah an i pe a ti. Cu hnu ah thawhlawm an pek i cu an pekmi thawhlawm le bang cu a ti, an sifah ning tuak ah an pek khawh ding zat i kan ruahmi nak tam in an pek ti. Le Pathian nih a duh bik cangmi a nungmi raithawinak cu zei? Na taksa bak kha Pathian caah thleidang, na caan bak kha Pathian caah thleidang law, cuticun thianghlim tein chia law, Bawipa nih thlarau laksawng an pekmi chungin nangmah le na rian te ah khan ai pumpemi si u law, cucu biaknak taktak kan pek dingmi cu a si, a ti. Le Laimi sin thawngṭha kan chimnak ah tukar hrawng zong ah hin biahal kan tong ngaimi le a hleice in nai zong ah Falam lei kan naupa ma ruat nih US lei kong he zong siseh a buai deuhmi thil ah Khrihfa upa Khrihfa hruainak ah hin pastor maw nawl a nei deuh lai Khrihfa upa ti hi sermon kan tuah piak ko ti caah voi hnih sermon ka tuah i Falam holh in pumpak zong lawmhnak bia van ka chim i a ngaitu zong nih lawmhnak bia tampi an van ka chim i an kan hal tawnmi cu zei dah si tiah cun Siapeng Khrihfa upa thim dingah hin a fimmi maw an ṭha, zei bantuk dah an ṭha, mifim maw an ṭha cathiam tiah mirum maw an ṭha tiah hal ka tong lengmang. Le ka ti ve tawnmi cu ka phak khawh tawk tein ka timi hna cu company a si lo le auh ka ṭha ca zong a si lo le miphun hruaitu ca zongah a si lo le Pathian rian a si ko caah Khrihfabu upa Khrihfa hruaitu ding pastor ti bantuk missionary ti bantuk Khrihfa upa ti bantuk ah thim dingmi ah a ṭha cemmi cu a fim le a hruhnak in ai pumpemi an ṭha bik ka ti. Le cucu nihin ni ah hin Khrihfa upa an thim tik hna zongah ani hi biachim holhrel a thiam a fim ti an i catang a sang MA si BA si tiah a fimnak pakhat lawng kha tlaih in an thim hna tikah Khrihfabu dawtnak lungthin in Pathian dawtnak lungthin in kha an rian ah an i pumpek ṭung lo ahcun Khrihfabu caah zeihmanh ṭhathnemnak an nei lo. Micheu nih anih khi a rum an ti le rum ruang Khrihfa pa thim ahcun sipuai tamana a si ahcun a caan nak ah sipuai tuan ah a dih i Khrihfabu caah ai pumpek khawh hlei lo ahcun cunak cun Khrihfa upa siseh, pastor siseh, evangelist siseh Pathian rian ṭuantu ding le Khrihfabu caah kan i thim tik zongah kan theih peng dingmi cu ahodah ai pumpe, ahodah Pathian a daw timi bak hi zoh u law cu Khrihfabu ca zongah hruaitu dingah a ṭha bikmi cu a nungmi raithawinak bantukin mah le rian ah ai pumpemi paohpaoh kha thim zungzal u ti hi keimah tawk tein ka chim lengmang mi si. Kan thim ṭung hna an i pumpek ṭung lo ahcun zeihmanh ṭhatnak um lo cu. Kha caang thumnak Pathian nih vel a kan ngeih caah a kan ti. A kan pekmi laksawng kha a kan pekmi laksawng kan hmuhmi thawng in hi bia hi nan dihlak sinah ka chim kha. Atu nai van chimmi kha zei? Mah le rian te ah ai pumpemi le cohlan awk a tlakmi si tuah u a ti. Le cu kan rian cu zeidah si tiah cun Thlarau nih Pathian nih vel a kan ngeih caah a kan pekmi thlarau laksawng kan hmuh ning cio in Pathian rian kan ṭuannak ah hin cohlan awk a tlakmi le ai pumpemi kan si awk a si ee a ti. Le kei hi evangelist ka si. Ka thlarau laksawng hi evangelist a si tiah ka ruah caah evangelist ka ṭuan. Le pastor ca i a ka sawmmi tete zong hi an um lengmang ve. Le Malaysia zong kum thum ka ṭuan. Le CF director zong ka ṭuan i kum thum ka ṭuan i pastor zong ka ṭuan bal i zung zong ah ka ṭhu bal i evangelist zong ka si i Pathian nih a ka pek tiah kai ruahmi ka laksawng hi thawngṭha chim le Pathian bia cawnpiak hi si. Le hi te hi kai hmaithlak bikmi cu zeidang ka thiam lo caah Khrihfabu ca zongah ṭhathnemnak tampi ka nei lo, mirum ka si lo caah hawi bantukin thawhlawm tampi ka thawh kho lo kai theih. Chiatni ṭhatni kongah khual ka tlawn tuk caah chiatni ṭhatni kongah lu hmuh i kan timi chiatni ṭhatni kongah heh tiah caan va pek in ngaihchia a tongmi hna va hnepnak kongah caan ka pe kho bak lo kai theih. Le sihmanhsehlaw kai theih ve mi pakhat cu Pathian nih hi thawngṭha chimnak dingah hin thlarau laksawng a ka pek i ka rian cu thawngṭha chim le evangelist a si ti ka hngalh caah ka hawikom crusade an tuah maw tuah lo tiah ka buai bal lo. Ka hawikom an tlawng maw tlawng lo tiah ka tuak bal lo. Ka huam maw huam lo tiah ka tuak bal lo. Ka huam lo caan hi a tam tuk ve. Minung sinak in atu kan Kawlram dirhmun le bang ahcun khualtlawn nai a nuam lo taktak i khual kan tlawng i kan kal lei ah lam a awng i kir kho lo in zarh hnih zarh thum hna tan khawh a si. Lam zongah tlaihkhih khawh a si. Hi bantuk karlak i khual va tlawn le he tiah thawngṭha va chim va kal lengmang hna hi a kan thlauhtu zong an tampi. Sihmanhsehlaw Pathian sin i thla ka cam tawnmi le keimah zong nih kai ralrin i hmailei zongah ka taksa a dam ko ahcun pek khawh kai ruah pengmi cu hi zawn te hi Bawipa nih a ka thiahmi rian a si caah hi thawngṭha chimnak rian ah hin cun cawnpiaknak rian ah cun ka huam le huam lo leinak in ka rian a si caah hika zawn ah cun i pumpe ve ko ning law hika zawn te tal hi Pathian lung ka lawmhter ve nak le ka miphun hna le ka Khrihfabu caah ka ṭhathnemnak si ve seh tiah kei zong kai peknak zawn ah cun atu thawngṭha kan chimnak zawn te ah hin cucu keimah zong Pathian sin i kai pek khawh ve nak lam umi pakhat cu hi te hi si ko. Le mi vialte nih thawngṭha chim kha kan thiam lai lo caah cucu Pathian nih a kan pekmi kan pahrang le thlarau laksawng kan comi cio khan Pathian caah Pathian lei zongin cohlan awk a tlakmi le lawmh awk a tlakmi raithawinak bantukin nan takpum kha pe tuah u a ti. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u. Nan sining te tu kha i hngal u law a ti. Nanmah le nanmah kha a sang tuk ah i ruat hlah u. Nan sining te tu kha i hngal u law a ti. Pathian nih zumhnak an pekmi hna ning cio ah nanmah le nanmah nan i ruah ning cio cu si ko seh. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Le Khrihfabu cu Jesuh Khrih a takpum a si. Le hihi fian ahcun Baptist cu denomination si. Presbyterian cu denomination si. COTRA CACA kan timi vawlei kan umnak bu hi cu hmuh khawhmi Khrihfabu kan timi cu denomination si. Le cucaah Khrihfabu kong kan chim tikah hin hmuh khawhmi Khrihfabu le hmuh khawh lomi Khrihfabu tiah ṭhen si. Le lenglei hmuh khawhmi Khrihfabu atu kan chimmi denomination vialte khi lenglei hmuh khawhmi Khrihfabu si. Le hmuh khawh lomi Khrihfabu cu Presbyterian chung in piangtharmi dihlak kan hei ti lai. Baptist chung in piangthar bia kan hman caah piangtharmi dihlak. Seven Day chung in piangtharmi dihlak. UPC chung an va si zongah Pathian fa sinak hmelchunhnak a co i Thiang Thlarau a comi vialte cu kan dihlak tein Jesuh Khrih pum kan si caah cu Jesuh Khrih pum a simi Khrihfabu ah cun a ti cu takpum pakhat ah mit a um, hna a um, ka a um, hnar a um. Mit hi khuamuhnak caah zeitluk hmanh in ṭha selaw mit nih rim a thei kho lo. Hnar hi zeitluk hmanh in rim rim theihnak kha ṭha sehlaw hnar nih thawng a thei kho lo. Hna hi theihnak caah zeitluk hmanh in ṭha ve sehlaw hnakhaw nih thil a hmu kho lo. Le ka chim duhmi cu takpum pakhat ah hin nge tampi a ummi chungah hin a ti. Cu takpum ah cun mit nih rian ṭuan khawhnak, hna nih rian ṭuan khawhnak, hna nih rian ṭuan khawhnak, kut santlaihnak, ke santlaihnak ti bantuk cio khan an santlaihnak cio kha a um caah anmah le santlaih ning cio khan pum ca rian an ṭuan bantuk in kanmah le thlarau laksawng kan donmi cio ning te hin Jesuh Khrih takpum a simi Khrihfabu caah hin i pumpe u law lungthin tak tein ṭuan u law cucu Pathian caah cohlan awk a tlakmi a nungmi raithawinak biaknak taktak a simi kan pek dingmi cu a si a ti. Le kanmah le kan rian cio ah zeitluk in dah kan i pumpek pumpek lo ti cu ahohmanh nih tahnak fung an chia lai lo i nangmah te tu khan van i tah law. Paul nih cun zei a ti ti ahcun a caan hmadung lei ah Timote ca a kuat tikah zeitindah ca a kuat ti ahcun vawleicung ka nun chung thawngṭha ka chimnak Pathian nih rian a ka fialmi ah hin a ti tlik zuamnak ah khan a ti lam can cheu a ti lo a dongh tiang khitkhet te ka tli a ti pakhatnak Tlik zuamnak ah khan zeiti a dongh tiang khitkhet tein ka va tli a ti. Ka thazaang kha a dih um ek in ka chuah e a ti. Le Paul nih a chim duhmi cu zei ruangah me ka nun lio ah khatin ka rak ti lo, zei ruangah me cuti deuh in ka rak ti lo tiah ngaihchih ding um ti lo tiang khin Pathian caah hin ka caan vialte kha Bawipa nih a ka fialmi thawngṭha karhzainak ah caan ka hman i misifak hna sinah siseh, mirum mi hna sinah siseh, mifim le mithiam mi hna sinah siseh, thawngṭha chim ding leiba ka neih caah cucu ka thazaang dih um eknak in ka chim i rian ka lim cang e a ti. Cucaah a taksa bak zong kha nih cu thawngṭha caah biakṭheng cungah thawinak ah kan ti lai cu. A taksa bak kha thawngṭha ruangah a dongh tiang a thih tiang a pekmi si. Canganak cu bantuk cun a ti. Kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pumkhat kan si i pum nge dangdang cu pakhat le pakhat an i pehtlaih dih bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan i pehtlai dih ve ko a ti. Cucaah UPC an siah Baptist an siah kanmah bu theng an si lo zongah Jesuh Khrih ah khin kan i pehtlaih dih ko ti hngal ahcun pumkhat kan si ti hngal ahcun i dawt khawh lo ding a um lo le i bawmh khawh lo ding a um lo le i rem lo ding a um hrimhrim lo. A ngaingai te ti ahcun zumtu pakhat a ngaihchiat ahcun takpum he kan tahchunh caah ka kutpi nam in kai ah i nam in kai tuk ahcun kutpi lawng nih a tuar ṭung lo, taksa pum dihlak nih pei a tuar cu a ti. Cucu nan theih ahcun vulei kan umnak denomination le kan kalning kan uar ning phun ai khah lo zongah Khrih ah pumkhat kan si ti hngalhnak lungthin he i ṭihzahnak le i dawtnak le i pumpeknak te he Pathian rian kha ṭuan u si a ti. Caang ruknak. Cucaah laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu a ti. Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang u sih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chim thiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan hman awk a si a ti. Le tu ka chim bantukin Pathian bia chim thiamnak kha kan laksawng a si ahcun mi nih an chim le chim lo a biapi lo. Mi nih an ṭuan le ṭuan lo a biapi lo. Cucaah Paul nih zei a ti? Thawngṭha bia hi chim len hmanh ning law phorhlawt ding ka nei lo. Zeicahtiah chim ding ahcun pei fial chihmi ka si cu. Chim lo lehlam ning law mah le rian a ṭuan lomi ka si lai le chiatsermi ka si hnga lo maw a rak tinak tiang ka si. Le kei zong hi atu ka chim bantukin pumpak keimah kong kai phorhlawt ah ka ruah piak lo tein Pathian nih a ka pekmi hi Pathian bia chim thiamnak a si tiah ka ruah caah thawngṭha bia chim ahcun khoika ram hmanh ah ka ṭih lo. Khoika ram hmanh ah ka ning a zak lo. Kawl holh ka va thiam maw thiam lo maw Kawl pawl sin i thawngṭha Kawl holh i chim ding zongah ka ning a zak lo. Mirang holh ka va thiam maw thiam lo maw Pathian bia ko ko a si ko ahcun Pathian bia Mirang holh i chim an ka fial zongah ka ning a zak ve lo. Ṭihnak zong ka nei lo, zenhnak zong ka nei lo. Zeicaah hihi ka laksawng a si ti ka theih caah lungtho tein ralṭha tein ka chim ve mi si. Sihmanhsehlaw chim ka duhmi cu zeidah a si tiah cun cu bantuk laksawng a comi cu mikip nih kan co khawh lai lo caah kan dihlak in ahohmanh thawngṭha chim cu kan thiam thlu dih bal lai lo. Cucaah kan laksawng comi tu te ah khan i hngal cu a kan pekmi tu ah cun Pathian ca cohlan awk tlak si dingin i pumpe ko hna u sih a ti. Caang sarihnak midang ca rian ṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si ti kha. Cucaah midang ca rianṭuan kha Pathian nih a kan pekmi talent le Pathian nih a kan pekmi laksawng a si ahcun hihi Pathian rian ka ṭuan venak, hihi midang ca san ka tlaih venak a si tiah thathu lo tein zaang-en lo tein lungtho tein ṭuan u sih. Cucaah midang ca rian ṭuan khawh kha na laksawng a si na ṭuan i kei nih thawngṭha chim thiam kha ka laksawng a si ka chim ve ahcun kum khat chung din lo in ka chimmi le nang nih midang ca rian na ṭuanmi kha a kan fialtu le a kan tahtu Pathian lungput ah ai khat. Pathian min thangṭhat siseh. Tahchunhnak ah kum 20 a simi kan fapa cu kum 20 nih a ṭuan khawh dingmi lo vah kan fial ve. Kum 20 nih a ṭuan khawh dingmi lo kal kan fial. Kum sarih te a simi kan fapa te kha kum sarih nih a tuah khawh dingmi arfim kan fial ve. Kutka va khar ta kan fial ve. An tuah khawh ding cio kan fialmi an rian cio kha an lim ahcun fialtu lung an ton i fialtu a lung a tling. Le kum khat chung din loin thawngṭha ka chim zongah ka laksawng si ve. Nang nih midang ca rian ṭuan khan na laksawng a si cun ṭuan ve ko ti. Biakinn phiah hi Pathian rian ka ṭuannak a si tiah nai ruah ahcun phiat law Pathian hmai ah biakinn a phiattu le thawngṭha a chimtu evangelist kha zeihmanh ai dannak a um lo. Cutite cun hngalh usih law mah le rian cio ah i pumpe hna usih law cucu biaknak taktak kan pek dingmi thawinak zong a si i Pathian lei zong in cohlan awk a tlakmi raithawinak cu a si a ti kha. Caang sarihnak midang ca rian ṭuan kha a ti a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si a ti. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Mi cawnpiak thiam ngai mi an um. Tahchunhnak ah Baibal kong, theology kong ti bantuk caṭial thiam ngai fiang lak i ṭial thiam i mi cawnpiak a thiam taktak mi an um nain thawngṭha chim thiam lo mi an um. Le Paul hi sermon biachim thawngṭha chim a thiam ngaimi si lo Paul hi. Australia ka cawnpiak hna le Paul hi thawngṭha chim a thiam ngaimi si lo ka ti le Khrihfa nu upa pakhat nih khan a a co kho bal a sia peng Paul thawngṭha chim a thiam lo ti cu hi tluk i ca a kuatmi Bible ca a ṭialmi a ṭhat ning le nangmah zong nih na kan cawnpiak le Paul nih a ṭialmi a ṭhat ning le a fian ning na kan chimh na kan fiang chin lengmang le Paul hi na uar tuk le keimah zong nih ka uar tuk le a donghnak ah biachim a thiam lo thawngṭha chim thiam lo na timi cu ka pom kho lo ti le Paul nih zei a ti Apollos bantuk in biachim thiammi thawngṭha chim thiammi si cu ka duh tuk ve ti sihmanhsehlaw a ti Kei cu Paul bantuk in, sorry, Apollos bantuk in thawngṭha chim a thiammi ka si lo ti. Le Paul hi zeidah a thiam ti cun mi cawnpiak a thiam. Judah mi hna kha Moses nawlbia ning in siseh, profet nih rak chimmi in siseh, biakam hlun Pathian biakam siseh fiang lak in a cawnpiak khawh hna. Jentail mi hna fiang lak in a cawnpiak khawh hna. Cucaah Judah mi hna lakah Jentail mi hna lakah lungthlengmi tampi a neihter i catial Baibal ca a thiam i mi lungfiang lakin cawnpiak le ṭial a thiam i biakam thar zong hi a zat ceu ti awk dengmah a ṭial ko. Kha a zat ceunak hmanh in tam a ṭial ko. Asinain phungchim thiam taktak cu a si lo. Cawnpiak thiam kha a si ahcun an cawnpiak hna awk si ti. Midang cawnpiak thiam ngai tun um cu. Le Mizoram i PC biak siam timi khi an theih lai i tuan deuh hrawng ah khan micheu nih UPC pastor pa he Trinity le Westnet el nak hi ai telmi PC biak siam kha Dr. PC biak siam khi catial a thiam bak Genesis and Science a tial mi hna cu khuaruahhar an tha ca tampi a tial le mi cawnpiak zong a thiam asinain thawngṭha chim a thiam lo sermon i thawngṭha chim a vaivuan lengmang le Hakha thong ni le panga lio i revival tlun lio zongah hlasak thiam lian ding puite pawl in rak sawm hna i chu nih a cawnpiaknak a ṭhat rup hin zan sermon ah hin a vaivuan le a timi cu sermon hi cu ka ti kho bak lo le zan zong ah hin sermon thla loin cawnpiak in kal selaw ka duh a rak ti bal. Tahchunhnak ah Bible sianginn ah mi lungfiang lak in Bible cawnpiak thiam an um. Sermon thiam lem lo min um ve. Le cucu kan laksawng tu kha i hngalh sih law cawnpiak thiamtu nih siseh, thawngṭha chim thiamtu nih siseh, midang ca rian ṭuan khotu nih si hna seh, kan comi laksawng cio ah khan i pumpeknak lungthin le Pathian dawtnak lungthin in ai pumpemi kan si awk a si. Lungthin takin kan ṭuan awk a si, a ti. Caang riatnak midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Le midang thazaang pek a thiam mi an um. Tahchunhnak ah counselor ti bantuk a ṭuanmi mu. Le midang thazaang pek a thiam taktakmi kei hi mithi inn te hna ah ngaihchiatnak a tuarmi le vanchiatnak a tuarmi te hna kha va len i hmaitonh tein to i bia ruah setmat i thazaang pek hi ka thiam bak lo. Ka thiam lo tuk ai tiah ka cawn len zongah ka thiam lo. Le kei nih ka thiammi tu ka duhmi tu cu mi nih vanchiatnak an va tong maw, thi lonak ngaihchiatnak an ton ah khin va kal sih law pumhnak caan te ser hna seh law e kha sia peng zong a um le Pathian zan tha Pathian bian thazaang kan pe seh ti seh law mithi kong he pehtlai in zumtu hna kan i ruahchanmi kong he pehtlai in sermon thla colh ding le cucu khoika man ah kai zahpi ve lo. Sihmanhsehlaw pumpak te i to i hmaitonh tein bia i ruah i thazaang pek cu ka thiam bak lo. Le hi bantuk hi a thiam taktak mi an um. Le voikhat cu Malaysia pastor kan ṭuan lio ah kan naunu te pakhat hi a kut ruh a fak i cucu vanchiat ngelchel a hong rau a hong rau i cancer a si, ruh cancer si tan ding a si i a duh bak lo i nungak muidawh te zong si ve caah a duh bak lo i a siang bak lo i zeiti i thazaang kan pek len zongah a siang bak lo kut tan cu. Asinain tan lo ahcun a cancer hrik kha a thin tiangah a chunglei cuap tiangah lut ding a si caah a zual deuh tikah thazaang pek a thiam ngaimi counselor pakhat sibawi a simi sinah kan kalpi i cu nih cun nazi pakhat hrawnghrang pumpak in thazaang a pek a pek i minung nunnak a sunlawi zia, kan kut kan hngete pakhat a sunlawi zia, nungak caah hngete pakhat va bul hmanh a poi zia a chim i cu chinchap i nungak hi tuk ai dawh mi nih na kut kut khat tan ding cu a pam tuk e ti a chim hnu ah kut pakhat nakin nunnak a sunglawi deuh ti a chim. Na kut pakhat tan na sian lo ahcun na nunnak bak a dih lai ti a chim i na kut cu kan tan lai a tuh nai buah khawh rih i cucaah na nunnak a um rih ti a chim. Zeitluk i pastor te nih kan chim i a duh bak lomi kha sibawi nu nih nazi pakhat khong si leng a tuah i a kut ai tan ko. Ka chim kha bantukin thazaang pek a thiam takmi an um ti. Le cu kan laksawng a si ahcun pulpit cung theng ah ti hlah. Na innpa chakthlang ah na Khrihfabu a ngaihchiami hna va leng hna law thazaang te kha va pe hna law cucu pumpeknak le dawtnak lungthin tein na tuah ahcun Pathian lei zongah cohlan awk a tlakmi raithawinak a si ko cu te timi si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si a ti. Kannih cu thlarau laksawng kan chim ah holh theih lo le mizaw damter khawhnak le thawngṭha chim thiamnak ti phun rumro le khuaruahhar tuah khawhnak lawng kan uar tuk le neihchiah midang va hrawmh te hna thlarau laksawng a si ti kan thei lo le co zong kan i tim lo le a poi taktak cu. Neihchiah midang hrawmh khawh te hna kha na laksawng comi a si ahcun siang ngai siang tein kan hrawmh hna awk a si ti cu. Kan Lai holh ah zeidah um? Mihar kan um har chin an um. Mipam kan um pam chin an um. Nihin ni kan ram harsatnak na lebang ah hin zeihmanh ka nei lo na ti lio ah me a um lo tuk e na ti lio ah buh hmanh ei ding a nei lomi an tampi. Cucaah cun kan neih cia te hi zeitik hmanh ah a hlei a hluat in duhdim kan nei bal lai lo. Cucaah atu kan dirhmun te hin midang neihchia va hrawmh khawh te hna ka thlarau laksawng a si ti na hngalh ahcun tingkhat na neih lio ah nuhmei thong hra nei lo um ve. Cucu thong nga na bawmh khawh ko cu teh. Cuti te cun khua hi ruat law Pathian nih aan pekmi laksawng le na talent thei law cuti te cun midang neihchiah va hrawmh hna kha angki panga lawng ka nei ti hlah, panga na neih lio ah pahnih a nei lomi um khawh si. Cuti te cun pumpe tein rian kan ṭuan ahcun Pathian lei ah hin lawmh tlakmi kan si lai cu ti kha Rom 12 nih kan cawnpiakmi si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Kan i dawtnak hi lungthin taktak in a si awk a si. Pathian min thang si ko seh. Kan i dawtnak hi zeiti lungthin taktak in a si awk a si a ti. Van kai ding in si lo. Van kan kai khawhnak hnga ding caah si lo. Kan sual ngaihthiam a sinak hnga ding caah si lo. Van kainak hnga ding caah zungzal sual ngaihthiam kan sinak hnga ding caah zungzal Pathian he kan i rem khawhnak hnga ding caah cun Jesuh Khrih nih voikhat za lakah raithawinak a pekmi zumhnak in kan cohlanmi khi zungzal caah a za cang. Sihmanhsehlaw vulei kan nun chungah na taksa ka taksa bak kha Pathian lei zongah lawmh awk tlak cohlan awk tlak raithawinak a nungmi si ding cun zeidah si kan i dawt awk a si a ti men lo. Kan i dawtnak hi Pathian lei i cohlan awk tlak si ding cun zei lungthin taktak in a si awk a si. Thil ṭhalo kha hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng hna u. Pakhat le pakhat kha Khrih ah u le nau bantukin i daw cikcek u law pakhat le pakhat kha i hmaizah u. Laimi hi pakhat le pakhat i capo luklak, i, so, i soi luklak, nawl i cawn luklak, social ah mi an i chuahsualnak cawn luklak hi kan thiam bik mi a si. Mi pakhat hmaizah taktak in mi, mi pakhat ṭihzahnak taktak he va chawnh va biak hi kan huam bak lo. Tahchunhnak ah Lairam ah a ngan bikmi Khrihfabu cu Baptist kan si. Baptist nih hin Baptist nih pek lomi Reverend pawl hna khi Reverend ti va au duh lo thul. Zeimaw ceimaw caan nikhua hna an hmai hna i Reverend hna va ṭial duh lo thul hna kan hmang. Mah kha sang bik ah khan ruat peng i mah nih neihmi degree kha a ṭha bik, mah nih kainak sianginn kha a ṭha bik ti phun ah ruah i mi zei va rel lonak lungthin kan nei i mi hngalh ko mi theih ko mi zong vai theihter duh lo phun hna khi. Cu bantuk cu Pathian lung a tongtu le Pathian a lawmhtertu thil a si bal lo ti kha zeitik hmanh ah philh hlah u a timi. Fakpi in rian ṭuan u, nan tha thu hlah u. Bawipa cu nan lungthin taktak tein a rian ṭuan u. Pawcawmnak men ca le khimnak ca men le pawpi ca men ah si loin biakinn ah daruan na ṭuan zongah, Khrihfa upa na ṭuan zongah, pastor ka ṭuan zongah, hruaitu kan si zongah, zei bantuk kan si zongah fak piin rian ṭuan i thathu lo tein Bawipa cu lungthin taktak tein a rian u law a rian kha ṭuan u. Nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam ko u. Cu nan i ruahchanmi zumtu nih kan i ruahchanmi cu vawlei ah mi nih ka thangṭhat hna seh ti si lo. Hi ka ṭuannak thawn in vawlei thluachuah hmu ning ti si lo. Ka fale hna nih thluachuah hmu hna seh ti lawng si lo. Nan i ruahchanmi thawng khan nan tha nuam u timi cu zei? Cu kan i ruahchanmi cu hmuh khawh tongh khawhmi si loin zungzal nunnak thih hnu pinlei nunnak a si i cu ahcun dawhaw vancung zongah laksawng nan hmuh lai cu. Cu nan i ruahchanmi cu zungzal nunnak le vanlei ro thil a si, vanlei laksawng a si ti kha hngal u law cu ahcun nan tha nuam zungzal ko u. Harnak nan in tikah lungsau thinfual in um u law thla cam zungzal u ti. Nan u, nan u, nan nau a si a fakmi kha nan thil hrawm hna u law khual kha tlun in on hna u. Hi thil tete hi dong aw Pathian lung a va lawmhtertu. Hi thil tete hi dong aw Pathian lei ah a nungmi raithawinak, van kainak si loin van nun neih hnu ah Bawipa lung va tonnak le vawlei zongah lungthin nuam tein thluachuah rel venak lungput le nan tuah ding rian cu hi thil pawl hi dakaw an si cu a ti. Nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u. Asi thluachuahnak kha halpiak hna u. Chiatserhnak si loin ai lawmmi sinah va lawm ve u. A ṭapmi sinah va ṭap ve u. Pakhat le pakhat nan zawn i ruat dih u. Lungpuam in um hlah u. Rian hme tete ṭuan duhnak lungthin kha ngei u. Ka fim tiah vai ruat hlah u. Ti. Pakhat le pakhat nan zawn i ruat dih u law lungpuam in um hlah u. Rian hme tete ṭuan duhnak lungthin kha ngei u. A ṭha tuk ee. Taksa lei zong ah hin aw rian hme tete ṭuan duhnak lungthin a neimi paoh an ṭhangcho. Kan i Laimi cu ai kaih lo ti ṭuan huam lo i zeihmanh hmuh hlei lo kan tam ngai cu. Laitlang lei democracy te kan van ngah i Laitlang lei lam ṭuan zong ah khan khual kan va tlawn ni khat ah hin lam rian a ṭuanmi pawl khi kawl deuh lawng te an si. Laimi hi an ṭuan huam tawn lo. Zei an ṭuan ve lo kan ti tikah lam ṭuan tu nih an kan chimh tawnmi cu a nikhat hlawh a tlawm tuk an ti le Laimi cu an huam lo le an ti le a tlawm tuk ti an ṭuan lo le thla dih le zeihmanh an hmu ve lo. Asinain Kawl pawl cu a lamkam te buk te an zar le rian lonak cu an tlawm te zong khan an ṭuan an ṭuan le ṭuan hrat cu te khan thla dih le income an nei zungzal le an ṭuan zungzal le an ṭhangso ko. A hleice in keimah zong hi sernak lungthin in ka au tawnmi cu hika tahan hrawnghrang zong ah hin si ko. A hleice in kan unau hna Falam lei le kan unau hna Mizo lei hi bazar zong ah khayan chin ti hei ti tuk tak ti hang te hi an zuar le zei rian hmanh i nautat lo tein an ṭuan le an ṭhangcho le kan i Thantlang Hakha hi bazar te seh khayan chin ti ka zuar ve ti hrawnghrang khi kan i nautat bak le atu tiang bak zong ah khin Tahan bazar ah siseh kanmah Hakha holh in chawnh khawh dingmi lamkam te ah te hang tuk rak a zuarmi cu an tlawm taktak rih. Taksa lei biak a chimmi mu. Mi nei duh na tuah kho deuh mi nih hnipuan dawr pahnih thum an tuah le si ko. Hnipuan dawr tuah lo i tiahang ṭukṭak lam kam va zuar lo bang cu nihin ni tiang kan i nautat le zei nei huaha ṭung lo ah hin. Cucu taksa lei zong kan ṭhangso kho lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun thlarau lei thil zong ah hin a si ti. Thlarau lei zong ah nan ṭhancho khawh nakhnga zeiti lungpuam in um hlah u law rian hme tete ṭuan duhnak lungthin kha ngei u. Ka fim tiah vai ruat hlah u. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in va lehrul hna hlah u kha. Cucu Pathian lung a lawmhtertu thil a si ti. Mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak khan va lehrul hna hlah u. Mi vialte nih a ṭha tiah an ruahmi kha tuah i zuam u. Mi vialte he i rem awk kha nan i zuam khawh chungin i zuam u law. Nan Khrihfabu lawng a ti lo cu. Doctrine ai khat mi lawng a ti lo cu. Na thlacampi hawi lawng a ti lo cu. Na chawlehpi hawi lawng a ti lo. Mi vialte he i rem awk kha nan i zuam khawh chungin i zuam u. Phunglam phuhlam hmang hlah u. Ka nau le hna, Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei, phuhlam cu keimah rian a si. Keimah nih ka lehrul hna lai, tiah Bawipa nih a ti, a ti kha, a ti. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl a ṭam ahcun rawl va pe, a ti a hal ahcun ti va pe. Cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil na chawnh a si lai, a ti bang khan va tuah u. Ṭhat lonak kha i teiter hlah u, ṭhatnak tu in ṭhat lonak kha tei i zuam u. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah van kai ding cun thihnak teitu, thlan teitu, sual a teitu Jesuh zumhnak thawngin na thlarau ka thlarau nih van nun a neih cang caah cu van nun a neimi hna cu vulei nan nun chungah nan taksa kha ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. Cucu zumtu a simi Judah mi kan si ah Jentail mi kan si ah Pathian sinah kan pek dingmi biaknak taktak cu na taksa kha thianghlim tein soisel awk um lo tein a nungmi raithawinak bantukin Pathian sinah pe. Cucu zumtu taktak nih biaknak taktak kan pek dingmi cu a si ti kha Rom dal 12nak nih a kan cawnpiakmi si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Nun kan neih khawh nakhnga Fapa neihchun ui lo na kan pe siang tu dong bal lomi pa Pathian dawtnak, nunnak le thisen a nungmi raithawinak bantukin ai pe chan i kan sual a kan ngaithiam i a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak, Fapa khamh kan si cang a kan hngalhter hnu ah kan taksa hi a nungmi raithawinak bantukin ai pe chanmi kan si khawh nakhnga biatak a kan cawnpiak i biatak sawng kan hruaitu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu tutan ah thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen.